Tulo watu. Tapi afia ta mai o taulo tolotong. Ke ho eiki me Muhammad Apuri. Ta foki fefekau pakakolo South Auckland SDA Church Longlongo'eiki. Kafoika. Ta kokore ke unga tu ai. Fatongia pongpongin o ahni. E fakatapu ko ia. Kata moku pe ato ai tali lei. Ufia. Ia lau mari e kotoa pe o ku lava mai ki polo kalama ko Lesoni ko atu i wike ono kotoa pe. Ko whaamu ia pe mo lotu i hoko vahe ahoni. Wa tapu aki e tau mo uifa fo tui mo e tau whanonga o whai pe me taimi i tani. O lau foko koloa e whenga mari e ko mao ki uta noa pe mo ki moa e ina. E le tā Longlongo'eiki Kafoika maa palo fesa Sunia Fukofuka. Uafo mau pe mo ui he ke o mai he eki hangau ke tau whakauko. Koe ke puri i te au o ke ai peka kai ulelei ke nau whai hangau e koe ni. Ai aha kotoa pe o hanga he eki o mai tau ki leini. Tau lere ai. Koe ke whahau mo sia. Koe o honga ia pe. Pe o mai he eki a whainga maari tau ngau e. Ia lea e tō ki tua. Ia ngā mau whakafotunga atu e pō kalamani. More ian ki mau tō. Kai ki mua ke tau hoko atu. Kore i nata eki ere tā. E me whai ha tau lotu. E tau lotu. E utua mafi. Ko koe mau tamai whae wane ai a whiona. O mau hanga ke i e hou a whakoloa koe ni. I he lotu pe mo e whawhitai. Koe ngā koe mau au sia e aho koe ni. E whakoloa ai ka koe mana vai mo ui ku mau inasi ai. Pe ku mau whataha i he platform koe ni koe ngā koe whorofora kua manaki e mau talanoa mo vahe. O mau loe koe ke mau ai iwi pe mo e malohi. Ka mau kore o lau maari ke hifo mai o whaafari e te ki mau tolu. Peni, Sunia. Pe mo e whorofora kua manaki e mau vahe. Ke hoko ia ko ha mo ui. E talaki ki mamani. Ki kainga whanongo kotoa pēku whanongo mai i he ope. E pehe whokere ki nau tolu ku nau nofo i e whakapo uri o e mamani ko ni otua. Tu ke hoko e mau vahe pa mo e tānoa he houa koe ni. Ke ni hanga o wharo lahi i ki nau tolu. Ke hoko e nau mo ui kua māmaia i e kaha o kuhang mai otua. Tā buak whamunu ia mai ka te ki mau tō he houa koe ni pa mo e wholofolo kua manaki e mau talanoa ki ai. E tu ke langi pe ai a whiona he mea hano katoa. Pai pe re mau fie maari i a sisu kalaisika ko mau whamo ui. Amen. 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 Lesoni ono taha hafu geni o tata. Ki mua bege tau unu ato talanoa e Lesoni o wikeni. Pafoki pe. Manaki mai hamea. O mahu inga ia e ngai Lesoni ko titua. Peke kamata mai pe koe Sunia. Pe toki. Pamalola hiatu. Peni Fukofuka. Feui. Mau ke kamata ke talanoa o e hoa koni. Pea ko kore ke uhufanga i Ngaahi katapu ko kamata ke apolokalama. Ko ngatua e whatongia o e hoa koe ni. Ki mo peke ukamata ko fiefela e kau pea mo e ereta. Longlongo'eiki, Kafoika. Hoko e polokalamani ko e hangi o lau ko e platform. E whaia e maheni. I he ngau e eki pea talamonua ki a te koe. Pea mo e toa whatongia o kuwhai i he potsiasi. O ke whakaungata maki ai. Ko e Lesoni o ko maria ia ai. A Lesoni ko ni ono hiva o ana ki man. Kau ni Lesoni na ko maria ia ai. E ko whanongo ki he tālanga Lesoni na he whakamamawhai.
I he kau whai Lesoni ai whakaukau ko e tangi ke tatau. Ko mari e whakaukau ko kore pe mua ke toi tahi at pe tau whakaukau. Ka bau te uwhawhihu o pe he, koe haa ai uho pe koe kakano o e whuirea koni koe man. Pa koe haa hono te fito, pea koe haa hono whakatu tāmaki. Bau te utare whihui ko ni te pe he koe uho, pa koe kakano o man manu koe tae fie maarie. Whihu, koe tae fie maarie i he haa. Tāri, koe tae fie maarie i he ngahi tāpuaki ko hanga e sihova o whakainasi ake ho mo. Ngau ya ke he Lesoni ai vivili alu se wha, ke mau ai lakanga ai a koe ai otua tohi ka Isaia, wahe ta wha. Kakapau te ke laulau e tohi a iskeli wahe ua walu, na ke hau he Lesoni, kakapau te ke laulau e tohi ka iskeli wahe ua walu. Ai ngahi nau ko hanga e sihova o whakakoloa aki pane tāpo ki aki ai angelo ko eni. Na ke toi ha maka kehe. Ono whakateunga ke angelo ko ni. Sātio, si tōpa, si taiamo, ni peri, ni oniki, si sāsipa. E malata, kaponika, pea mo e koula. Ka koutu pia ka pare taha te maka koloa kehe, ya na e osi. Hanga e sihova whakateunga aki. Ai angelo. Pa ikai ke ngata pe i ene whakateunga. Pane toi hanga pe o ai angelo ko ni ko taha ai o angelo tapu. Ai kong na whai e whakamalu. Hono whakarea taha. O ku nofo ai angelo ko ni i he awhio anga o siova. Pe koe mounga tapu. Pe he lewa e lau ai vesi. You are the seal of perfection. Koe tau fuerea whakatonga o i koe hao. Ka kone tāna kia te fuerea koe sila o hao. Hainga te au koe hao. Ka uope atuia hato mea pe utoloa whakamatala i he maamani koe. Patonga e lewa ini. Koe hae ai whakatu tāmaki. Whakpeki ai ke whakamaapo mai ke tari. Ko taimi o ke manu ai, o kuhanga ho o tae fie maari ho o tufakanga, o ngahi koe ke tae honga ia i he ngahi tāpua ki ko hanga i sihova o whakainasi aki ho moui. Ua, koe loloa pe ho o nofo ai, o ku hoko lewa ho o tae honga ia i he ngahi tāpua ki o ne hanga lewa ia o lalanga ia te koe ai whaahinga whakakaukau. God does not know what he is doing. Koe ke ilo he otuane mea whai. He wikai ke whiunga ai ngahi tāpua ki ko hanga i sihova o aveatu maau. Ta koe tōru pe ki ai, ko te fuoloa pe ho nofo i whakaukau ko ia. Kai ke te ilo e koe. He kai ke te ilo e koe. O nofo whakaukau ki a lui se wha. Te mo ene tō me langi. Man. Ngari tō maa. O te nofo peo sio ngahi Lesoni o e Kuata ko ini. Kau ini he taha o e Ngaahi whakatu tāmaki o tau whea o moia ko e kau Kristiani. He tau whanonga ki langi. O kia ngahi anga hala i o tau ilo pau. Ko e tono, ko e loi, ko e kaihaa. Ilo pau tato ngahi anga hala ko ia. Ko ni au peke he kolo au tola e to tolofu. O whakafotu le rei. Ko e kupuke pe, ko e fua ka venga. Ko e kutānaki mai, ko e sio ka haaho e ku. Tamai, ko e ku whae. Poko e haa pe ta whakafotu nga le rei. Ka ko hono uho, mohono kakano, mohono te fito. Ko e man pe. Malo. Malo pe te Sunia, ele tā. Malo mai mau e whainga maari e kore peke u whamalmalo atu he talawhatapu ko kamataki ai platform ko ni. Kata mo ko e whainga maari ke whaipeha ki wahe mo tala noa ki e whakaukau ko mahu inga ia i ngai Lesoni ko ni ko osi. E ko whaapapalahi atu ke te moua mo tau kete. Ko ngā ko e Taimi lahi ko whamamata i he platform ko ni o mo whafotunga mai aki a Ngaahi. Tā noa e wholofola
maa pia mahino. Ya te awa ki motua vai tai loa koen. Ko tui be hoko ai whakaukau te talanoa ki ai. Ko ako mo Lesoni ka te ki tautoro. Aneo ai Ngaahi whamatala ke. Ka ki mea be taha ko mahu inga ai I he tau Lesoni ko ni hono hongo furu. Pea mo e tau mua aku ne talamai ke te tautoro ke tau whakafoki. Ka paurewa te tau whehui ko e haemea te tau whakafoki. Ko Ngaahi koloa o tau mao. Pakapau te whatata keni. Ko tai mo tau peku talamai ai I he te tamai peko e te whae, peko atape I whamiri o ku te iai. Ke te alu ki he whare koloa pa moa tolai wanoa. Peko e mau inga e tolai wanoa ku ne talamai ke te alu moia, ke kumi aki ha mea o ku te fie mao. Pene toi talamai e mea koe ni. Peke manatu I ke whakafoki mai toinga. Ka wahanga e Lesoni oe na tau toksi tua pia miai. O talamai ke tau whakafoki. Aia kune hanga omi ka te ki tau tō e whakaukau. O kuiai e mea mahu inga o kune talamai ka te ki tau tō ke whakafoki. He e toko taha o ku o ona e koloa ko ia. Apau te tau sio ki he vesi te fito o Lesoni hongo furu. Paku whamamafa I he ki. Foi konga pe I mui e vesi une pehe mai. Pea oku Moimoi ki ate ki nau tolu e nau Ngaahi ngawe. Aia kune talamai, uiai e me aia ku Moimoi mai he tau ngawe oku whai. Wai fuke tai mlahe ku tau whakaukau koe Ngaahi tapuaki kotoa pe e toki mauia he ngata anga koe o ngawe o ku tau whai. Ka koe ni uwharea mai vesi e Moimoi mai ke te ki nau tolu o nau whai ngawe koe ia. Sai, pau te u sio ke tohi koe a mati wahe wani mapa koe vesi wataha. Une pehe e wharea koe ni. Pea pehe ange e ene eiti kia te ia. Malo. Fo irea e ko whe mau ke whamamafa mea e whakaukau. Sai koe malo koe ni o kune omi I mui. Koe foi background koe ukapea mea I. Koe fia. Koe ofa. O kune talanua ke ngai mea kulahi. O hange koe ni. Kapau koe toko taha sipoti. Ko ene teu pea koe ne taumua ke ikuna ai lere ku kauai. Ka taimi koe tene ikunai. Koe taimi koe e foki mai ai ke nofo anga ku nofo ai. Koe rea koe ku o atu pea mehe pure pe koe toko taha ku coach ki ai. Malo. Ai ngāwele nei. Aia ku ne whaho ata atu. Ai whakaukau. Koe mea koe ku tau whakafoki. O ku awhio mai o tua koia na ane whaki mai. Ke tau tauhi ai koloa koia. Pea uwhe mao rewa ke tau whaafoki o whaitotonu. Konga koe ki mui e vesi une talamai. Koe tamayo eiki le rei moanga tonu. Ko ke whaitotonu I he mea sii. Pea hokat koe vesi, te u whakanofo koe ke pure ke mea lahi. Sai? Hu koe ki e fia anga o eiki. Koe whakaukau mahu I ngai ako omi e hoa koe ni e ongo tau kete. Ke ne hanga talamai ke te ki tau tolu. Koe taime ku tau whaitotonu ai ke whakafoki. Ai koloa ku tau tauhi o kai koe mea a tau tolu. O ona e otua. Pea ne talamai rewa foi whakaukau koe ni. Malo e whaitotonu. Malo e ngaueleri. Te wanga rewa o whakanofo koe ke tāpuaki. Ke pure ke mea au toi laia. Whakaukau no beia ke tō mai o mahu inga I ai. Malo. Malo apito e le tā ma Sunia e manatu lelei mahino apito whamawhana a ngā mo vahe. Hokat ke Lesoni o e wikeni. Managing in tough times. Tau tauhi e taimi o e Faingata'a.
Maunga vesi Lesoni o wikeni ke te asame. Wahani manoa vesi no tafa tu ke ulau. Tafa mo tahanima tu ke ulau. Ato e whakawhetai ki he otua. Mo ke whai ho o Ngaahi Fuakawa i fungani maolunga. Ke ui ki a te au i he aho e mamahi. Te whakamo ui koe. E te ke whakaongongo lere i au. Te laua te vesi tahanima. Ke ui ki a te au i he aho o mamahi. Te whakamo ui koe. E te ke whakaongongo lere i au. Koe ke whia mao ke utala noa. Ki he Ngaahi pore o ku tau fou whakaaho ai. Pea me he fou whakaaho ai, whaka e fo i tui tui, taha ake ai ki he whamiri, taha ake ai ki he ngawe anga, taha ake ai ki he siasi, taha ake ai ki he whonua, o ku ikai ke ia haere e volo ia he nofo whakasosaieti ku ia, e hao e me he Ngaahi pore. Usi mo o mu wha ekonomika, maa vai ko hinga koe ui ai mate, palo parema kehe kehe. Pai kai te tau ofo, ka pau tau foki whakafo i tui o kamata e te sio pe ki a kita, malu i kita, tokanga pe ki he mea e lerei ki a kita. Te kui kai peke te ha Taimi te te mawha o toi ki tua to e tokoni olo. O si lahi a noa pe pulu mo fere whana kita e te volo, a te nofo taha pe he te Tokanga'i kita. Au ka mai he Lesoni o wikeni, lolotonga pe ko ia, ai te tau pe mo e Faingata'a. Whawheta'i ki hei ki, tokanga, ki he mea e ki. Ke ui ke te ia he aho e mamahi, tene whakamu ui koe. Pete ke hanga o whakaongo le. Ka mou fufua kumi a pureanga o tua, o ene mao ni oni. Pe whakalahi aki a Ngaahi me ani ko toa pe. Pete ke moto. Raki aho, Sunia te kamata mai. Tala noa mengi ki a Ngaahi Lesoni o tau lava o aku. Ka me he Faingata'a, na pe hanga ngai. Ka mo e tui o suta. Ko si hosa fate. Pamalot Peni ai vai palo e fehui. A Lesoni tau lava ako me he mo ui. Ai tu ikon ko se o safate tu pe mo ke ula watu ai vesi hono tolu ai wanoa ba vesi hono tolu tohi a whakamatawa me a hoko pena ai a whakatahataha mai ai kakai o mo ape pe mo a mone ke nau tau i a Jerusalema vesi tolu pena ai mana vahe ai tu ikon ko se o safate pe i he ene ili fia na ane hanga ia ki a Sihova e po mari ia whakaukau pea i he ene ili fia e hanga ia ki a Sihova. Te hui. Me anina ai ha Ngaahi mea kekehe na me lava e tu i konio hanga ki ai. I he kuonga ko he Taimi na e whai ai Taimi na e whai ai nofo ure anga whakatui o hange e pe ko ngai ahoni. Na whai whemari aki i he kuonga ko e. Pana uhina whai whemari aki ke na lava o tu whakataha i he Taimi o Faingata'a. E whalefa parangi ko alliances. Ko taha ia mea na mi lava tu ko ni o fai. Ko hanga ke ne kakai ko na pe una lava tu whakataha. Ko ua ko ki ai. Na mi lava pe tu ia ko ni o ala ki ene kautau. Ko kautau ai tu ko ni ko kautau to lahi. Ai tu ko ni. Kapati ke lau he tohi ko koe ai ua whamatala mea hako ko vai taha fitu. Na e whiunga ene kautau hono toko lahi mo taha miliona, taha kilu, hono mano. Ai kautangata toa, asuta, na nofo i he tu i koe ni. Ka o wofo i he uhinga, na e patoa mai pe koe, ai palo pale ma, pe ai rifia ai tu i koe ni. Pe hanga ia ka Sihova. E kai ke sio ke ne kautoa, pe kai ke sio ke ne kakai ko koe na whaigai a whemari aki. Kai hanga ia ka Sihova. Pe koe whiui koe haa no uhinga. Te ke lau weni he tala noa wahe taha fitu, wahe taha walu, wahe taha hiva, ki mua ho rao ke wahe wanoa. Taha fitu, taha walu, taha hiva, na e mari ai tu i ko ni ki he whare o e hapi.
Vai ta fitu ia. Pe he mari whare e hapi, pe a hofi he kausilia e hapi. Pa uia e hapi, ai tu i koni, ke ha mua ke na auki, kiliati ke na whepaki pe a mua kausilia. Pe pe he tu i koni ka e hapi. O iai ha o palo fita. Pa ui me lewa e hapi, ai kau palo fita na toko whangi au tu. Ke nau auru o ke hau, ke tala ke tu i koni, ai finangalo si hova. Pe tano ai palo fita kotoa pe ka pau te mo alu whakataha te mo maalohi i he tau. O ngoi pe si ho safate ia mo hau ke fie mahari o osi mai to fanga o te fehu e si ho safate. O iai nai ha palo fita ai o tua mo ui o ke mo ui. O mai mo ki hen. Ta wa ko palo fita to mo ui ko mo tua ko maika. O avia he tu o ave o frahu fale popula ko una ko pe ke ta ki kita tangata ni felave mo e ha tu buleri. Pa ko ha ko ai palo fita ko ni pe e ke e happy. Rea mo oni ona ke loi talamai ka te ako ha mea ki sio ki ai. Pea i rea palofita ko nina tange palofita e hap ko koete ke mate. Pa koe whanawa i se li te nau movete i he mala e tau. A te nau foki he koe ke te aha nau tau hi ko ngā te ke mate ko e hap. Whanongo katoa a se hosa fate ki hen. Koe vahe taha walu eni. Vahe taha iwa, vahe taha fitu eni, vahe taha walu. Ose pe koe ai rea e palofita ko ni. Awa se hosa fate ia ki he tau pa mo e hap. Ko ene falala ia ene kau tangata tau. Au ia tau, fo, pe ia fo i koe tau pa ki i vevela. Kono hanga he kau siria o nafui ai kau tangata tau, ai tu i koe ni ko se hosa fate. Pe a kalanga se hosa fate i he mara e tau, pe a o ngona e si hova, ai re o i tu i koe ni pe whakamu ui e si hova, a se hosa fate ka mate, a e hapi i he mara e tau. Ko ia e ko tau wau mai ke vahe wanoa pa mo i vestolu. Ko pato mai pego wai kau tangata tau o ke to sio a se hosa fate ia ke ne kau ta ke ne kau toa ko ta fok be se hosa fate ia o sio ka sio vesta hawa ka po te sio ke vesta hawa pe he tu ko ni e mau o tua e kai te ke fra mau a ki nau tolu he i kai te mau ilo foki ai me ke fai ko tu ien ka ko tu ien pe mai tu I don't know what I do hala ta ki ilo me ke fai ke ngata pe ilo me ke fai i he taimi o hawe Faingata'a ko ni tarina pe e si hova te mau hanga pe kia te koe. O ia ngai tala ofa ilo i pe he folofola. Te whakataata vai tolu pa mo vesi nima mo yono. Ka ke falala ki a si hova aki holo tōko toa. Pe oua na ake whaaki ki he poto o fere ai taimu tautoa e Faingata'a ko e falala pe ki he poto o tautoa. Tahai. Ua. Hanga ake ho mata ki he ngahi mo unga o tafe me ai o malohi. Marie, hau atawa ofa me palofita lolotonga pe ai ui he tu i konia kakai ke nau whakamau au kai pe nau lotu ko ui ko palopalema hanga mai mo Israeli pe pehe mai lewa e he palofita ki ai e he palofita ki tu i koni pe hake palofita ko eni tu se o safate mo whanongo mai ke te au o ana amo mana wahe pe irifia ko ui ko fukakai to lahini he i kai amo tolu ai tau ka i he otua ia mo alu hifo a pongpongi kia te nau tolu e i kai te mo tau i tauni kai tu mau pe e suta mo Jerusalema pe tu longo pe pe mamata pe ki he whakamo ui a Sihova mo tu pe mo mamata pe kai whai whakamo ui a Sihova ko toki tau pe ni tau e ku maheni pe mo e lau folofola ko toki whakatoka e ngeni vesi wa o lue foi ke wala ke vesi wa noa o vesi wa lue foi ko toki tau eni na Tokanga'i ai o whakamu o mua i he mala e tau ia ai fu kuaea ki lau pe hanga tu kon ko se safate ai fu kuaea ke nau hiva i he whaka ofa ai ma on ya Sihova pe mu atu ai kau hiva ia ka toki mui mai kau soti a me ko uho ko kakano o e aho ko ni ko ulo e Lesoni ko putting God first whakamu a Sihova ko talanoa ka to ko ni pa tore vai whakamama whako eni a musia se ho safate na e whai ke poto o na pe lavea pe poto e pe mu a Sihova i ene mea ko tope ko ki ulave ke mo anga tangata ka go au ko e pa hia hele pe he poto o ku whakatontonu mai
ko toi o se pe Ngaahi a po Ngaahi ta toi fai pe me ta tau toi whakaton ton malo pe mo ke ofa ai eki ni kelesi malo pe ko toton ke mu pe ngai sa me pa te mui pe falala pe ke a tonai kalere fono malo. Amen. Kita Moimoi, kita kakita no Moimoi kia. Toi Lesoni, o ke wakai ki ai. Malo Peni, ko fie tulimui atu pe i he whakaukau mahu inga kua taranoa kia ia Sunia. O tui o kunihanga omi ki te tau tōu pia moe. Ka veinga kua omi he aho koe ni. Ke tau whamua mua he otua i he tau mea kotoa pe. Papaurebe te tau sio ki he ka veinga koe ni o ku mahu inga ia ki te ki tau tōu. Kia te au koe ki motua ta iloa o kai ke lava ha mea. I hanga e ku whakau whae tangata. Ka bauna i kai ai otua i kai te wao mai ke tuunga koe ni. Ka bauna i kai otua i kai ke tangutu e sea koe ni pe moe platform koe ni. Ka ku whakamalo o ku iai ai otua o ku ne hanga o whataulama e ku moui ke ilo i ai mea to tonu ke whai. Ka pau te usio koe haha Lesoni te wako, pe te tau wako pia me iai e vesi wanoa. Ka pau te koe vesi wanoa ku tā noa mai, koe Taimi ni nā nau aluai ki he toa whako tikoa. Sai, koe whoi waha a Taimi koe ana nau aluai. Nau si ai pe whakaukau ia te nau tau ai kaka Israeli, ke atai nau tau e tafoki. Ke nau foki ko nau ngai api. Ka kou hinga koe whakaloto lai nai whai he tui ko sosa safate. E ne talanoa e konga ki mui e vesi. Une pehe, tui ki a Sihova ko mou otua. Pe toi turi mui a toi whakawau koe ni. Ko ia e whakatu umau ai a ki mou toru. Sai uneanga omi whakawau koe ni. Ka pau he kai ke tau tui ki a Sihova. Whai ene ngai whekau. He kai ke tau tu umau tau he ngā ue koe ni. Ai otua. Ko noua koe whakaukau. Tui ki ene kau palofita, ko ia te momonu i ai. Sai, o kunehanga ome kau palofita whakatatau ki e talanoa ai wholofula. Whamana mai e otua ai wholofula, pe nau hanga hiki ia. E whamana vai otua. Pe he whamana ko ia pa moe wholofula ku nau hanga hiki tohi ko ia. Ko ia ai o tau monu ia he ahoni, ke tau talaki ai ongole rei, whamonu ia i he platform ko ia. Ako iloi, koe ofa ai o tua ku turi mui holopea te nau toru o ku ofa ke te ia. E tu maua e te mo ui e ngau e whai totonu. Pe te tau tui mo whalalai, koe ngau e kau palofita ku whamonu ia i he o tua whamanawa i he wholofola. Koe ai aungai ke te ki tau toru, ke whakaton tonu ai e tau moui. O tui koe ki Lesoni nou pe ia, ka e mahu inga ke hala whanonga u tau fou ai. E mamani ko ni. Malo. Malo pe tonga tangata. Mai aha ulua ki, mahino, ma opo pito pito. Ta hoko atu ki aho noa. Hange usa ia pe Lesoni no whakalawea I tau tolu. Trust God, not your own resources. Falala ki he otua, o oa e falala ki he mea u ke mau. Sunia, tala noa mai. Tala noa mai nge ki hangahi Lesoni o tau lawa wako. Me he ikuna sona tane I he tau a moe kau Fristia. Pamalo at Peni. Te mo on o tau kau e Lesoni e Kuata ko ni he Lesoni lawe ala hi mono. Pe ke ha Lesoni ta ya lawe. Tau mana te ko. Aho fai kafo ko aho hopefully ko aho ye mo. I he toga ula Samuela vai ta fa ve sula ke watolu ta no ka sona tane pa mo ene tangata to o mahafu ko Tokanga'i tangata to maftau o the shield bearer ko tangata to maftau ko fambi ke frafoki ata no ke tohia
Ula Samuela vai tato. Ke tau manat ke tau mau ai lai ata oini. Koe vahe tahatolu ko toki ospeni longoa a Samuela pe mo Saula. Koe uhi koe faihala a Saula. Koe ospe na longoa a faihala a Saula pe hau ki he whakaosinga koe vahe tahatolu o hae kau Filistia ke o hofi ai whanau a Israeli. Whanau mai kau laulau te vesi hono tahiwa vahe tahatolu. Pea ko eni. Na ikai i loi ha tufunga tuki ukamea i whanua ko toa peo Israeli. Kuha ke manatu ko arun ke tau. Hene pehe he kau Filistia. Te ria na atuki he kau hepelu a Ngaahi ele tā mo tau maanau tō. Kana aluhifu ki he kau Filistia ai kakai Israeli ko toa peo. Ke whakamata takitaha ai tangata hono huo toho mo ene here mo hono toki mo ene huo keri. Kami atau na hifu ai whanawa Israeli ke tau pia mo kau Filistia. Hala, hame atau. So, ke mana tu ko tala noaya, ko nau alu ki he tau, ka ko mea pena e to atu ko huo kau wao, ko here pelu, ko toki, ko huo lafa, ko me ena to atu he tau. Vai ta fale va pa me vesi uluaki ki he tolu. Ako ngai vesi penia ko lau e peke ke whakaukau ki ai. Vai ta fa vesi uluaki ki he tolu. Pehe no lau. Pena ai ahuna e pehe ai e sona tane ko e foha o Saula ki he talavou na e to'o ene maftau. Hau ke tao ki he kolo tau ai kau Filistia ai au ki he potu tuku utana. Kana ikai tena tala ia ki he ene tamai ki a Saula. Pea na e tatari a Saula i he potu ngata anga o ki pea i he lolo akau koe pomikaniti aia o ki whatonga i wharea. Pehange e sona tane ki ne tangata to'o mahafu. Ke ta aru i tau. O aru. O i whea Saula ia. O ta utua Saula ia. O aru. O whai e tau. Koe hako mea o ke ta utua i. O aru. O ke tau. Ta utu petu ia koe. To e maharia koe ta utu. O hai o ta utu mo tu i koe. O tu wa sona tani o alu mo le tangata to'o mahafu. O ta utu tu i koe. Ko hai o ta utu mo tu i koe. Tu peke ufakarea. Ka taki pe koe. To ta whakatonga. Pe ko ahia. Koe foha o ai tupe koe. Toko ua o ikapote. Ko ia na e nofo. Koe taula eiki na e nofo pe mo Saula. Ta utu taula eiki. Ta utu tu i. Ta utu mo na kau tangata toko onongi au. Mahapena na taitari ke maha mahaftau ke na alme ke tau. Ka tu asona tania alme tangata to'o mahafu. Koe uhinga fo ilea koe na koe ikapote. Koe uhinga fo ilea, the glory has departed from Israel. Ko mavahe ai naua eiki pe me Israeli. Ka tu asona tania o alu. O alu asona tania pe me naua Sihova. Kai ta utu pe tui. Fatonga. Alu asona tania. O ala sona tani ko to ko fo hingo ko ya mahino ala sona tani mo na Sihova. Vesi ono mo vesi fitu pe pe sona tani ke talavou na e to ene maftau. Ha ke tao ki he kolo tau ai kau tai kamu ko eni o pehe. O pehe nai e ngawe a Sihova ma tau he ikai Faingata'a ki a Sihova ke whakamo ui i he tolahi pe i he tosi. It's not difficult for the Lord. Pe o kulahi pe tosi. Pau wherenga i tala noi folo. Kau tui pe ko taimo kalanoa sona tani ko ni o hakia me tala ofa asi to Levitiko vai wano pe mo vesvalu pe te mo turi ho mo ngai fili pe te nau to i hele ta i ho mo ao pe e turi ho mo toko nima ai toko te au pe e turi e mo toko te au ai toko mano e ke e sona tani ai tala ofa pe au manatu ko au ya ko ni ko ke ha me atau hala Israeli ha me atau Kai toi maaria ngate a huia ai tari a tangata to'o mahaftau ki a sona tani pehe ono lau. Pena e pehe ai to'o mahaftau ki a teia. Whai aia kotoa pehe o iholoto. Ta foki koe. Wakai o iate koe o hange koholoto. Wakai o iate koe o hange koholoto. Maarie ia he tari koe. Amen. Wakai. Au koe. Ma wahe a Sihova ai nau e o tua pea moe pirinisi o Israeli. Au ngau tolke tau.
tau petu i. Koe taimina e rea e punisi ke ne tangata tau. Fe koe, o taalu pe o ke nofo. Ko au o ko iholo tope. Fe me o ke au ai te au. Amen. Trust God. O wanga fe ai falala. Koe falala e. Falala e. Kai ia maftau. Kai ia ha mea tau ke fai ake ai alu. Koe mea pe taalu mo ia. Taalu. Koe huafa pe si hova taalu mo ia. And I think that's more than enough. E taimu tau whianga hanga ia. Mo ngai parema mo ui ko ni. Toka whainga whakatamaki tau whianga hanga ia. Tuku peke taalu. Mo nau o si hova. Fe tu taki ki ai. Ko ia pe. Koe taalu pe. Hoko atu. Peni. Malo pe to e Sunia pa mama. O mai ki ngai ki le ta. Ano mai nge ki hanga hala te vita. E konga ki mui ai ne mo ui. Pe mo Ngaahi Lesoni. E tau lawa ako pe mi ai. Malo e whainga maari e Peni. Pe ko whiwhia mau pe ke tari e ngai whihui o. Ni hanga o wei. Wei ho lau maari e. Ke ilo i ko yanga halau. Nei whanau i anga halau. Pe te kei mo ui whanga halai pe. Kai olewa. Ko hoko mai ai o tuago whamo ui. Ke ni hanga to o yanga halau e mea te au. Pau te usio ke whakaukau ko ni pia moe. Lesoni ki ta wako pia mi ai. Koe ta anoa ia o kumahino. Ai ta anoa koe ni he wahe wata. O rea whata o whamatala mea hoko hoko. Uraki whamatala mea hoko hoko wahe wata. Koe uraki ki ono taha. Aia koe whakaukau to o mai. E kamata koe ne vesi uruaki. Na e hanga e setania whatawere ia Davida. O hoko ai. Ai riwa e whakaukau ia Davida. Ke ne whai e fo yanga hala koe ni. Aia koe ne talange ki hene ik tau ko soape. Teke alo lau whate lau mai a Isleri katoa. Keu ilo i koe ha ai toko lahi. Pai hoko atu koe o tala noa. E konga ki mui. O vesi tolu talangi ai e soape. Kia Davida. Koe ha o ku ke fie hoko ai koe whakahala ki Isleri. Koe tui. Koe anga hala urua kia. Wanga e soape o whama mawhai. Pia ne talanga kia Davida. Davida, koe haku ke whai ai tutu uni koe ia. Ke hanga whakahalaki ai. Ai kakai kua whiri mo whakamamahei ehe otua a Isleri. Tauru pia mea kamata angana ke kia mea e hoko peheni. Talungange pia moe Taimi koe ni. Koe haku ke whai ai e mea koe ni. Pakapaurewa e whehui ke te ki tau tau e mea koe ni. Koe haku tau whai pehe ai he ahoni. Koe hanga i mea u tau whai e ahoni. O koe ke whinangalo ki ai otua. O totonu ke to o ia mawahe mea te ki tau tau. Kai kono ua koe whakaukau. E hoko atu koe o ngai whamatala koe ni. E tuke whamamafa mai i he vesi taha toru. Ko tuina e kai ke whinangalo e otua ke mea na e whai e te vita. Kone toi whenga ana ke whai hono poto, kai tuku ai mea au whinangalo ke ai otua. Pea moe tataki ai lau maari ai otua, ko ia e kei hawa Isleri pa me ngai tau kotoa pe unau whekuki pea moe. Foi Taimi koe ni. Hangarewa e otua o folofolo ke he palofita ko kata. Tange, algo tala ini ka te vita. Talange ai foi mea lalahi e toru. Ai aku asia i he vesi tahaua. Une talange ini ka te vita. Ai honge i he tau e toru. Pe koe tau tea ki he ao o ngai whiri i he mahina e toru. Lolotonga ai hoko ki a te koe ai here tau o ngai whiri. Pe koe aho e toru o here tau asiova. Sai foi mea lalahi e toru na e talange e o tua folofolo ki a kata ki alo tala ki a te vita. Ke ne tari mai pea ne talange ki a kata ke whakafoki e tari ko ia. Koe hae mea ku loto ki ai ke hanga e o tua whakahoko ki a te ia. Ko inga ko e anga hala na ne whai. Talange rewa e te vita i e vesi tātoru. Koe mea ini ko sio ki ai pau Tokanga'i.
Tange te vita vesta tolu. Pe ana pe he te vita kia kata. O wo e fihia au pito au. Ai aku whakamahino mai te vita. Koe huinga ku e fihia ai. He koe hala. Pa mo e ku whai hala. Ki e tataki ai lau maari. Sai ka pau te tau sio ke a moni te koe hae mea kune tala mai he tau mua koea. Trust God, not your own resources. Peko tau whalala ki o tua, ka ewe whakamomu ai mea tau Tokanga'i ai, ngai vewe ko toa he mamani ko tuku ko toa ki mui. Ka kune tala mai he vesi taha tolu. Hoko atu koe vesi taha tolu. O kou FI au pito au. Tuku ke uhinga ke nimau Sihova. Sai koe Lesoni ko whiemau ke tō mai ke tau wako pia mea ai. Nai whainga te vita ke whakamahino ki a kata ke tala ke o tua. Koe mea ino ko fie mau, o koe ke uloto au ke hinga mai ai here tā o e tangata ki a te au. Ka ko fie mau be au ke tau te ai be au he otua, nima o e otua ke ala mai ki a te au. Koe kene toi fie mau ia taha ke. Ko ia nā ne tangata be ne whaianga ala ki he otua. Na kai ke whaianga ala te vita ai ki he kakai. Peko soapi, peko isileri. Ko uinga ne whaianga ala ki he otua koe ne tala whanongo ana ki whanawhana mea ai te volo. Pea whi mau pe te vita ke hinga mai pe ai tōkupu mafi o e otua ke la rea ai ano sino ko yanga halaya. Ko hinga koe talangata nā ne whai ka ku whi mau pe te vita Sihova whakatontonu iau he ahoni kai lava ke whahoko e whatongia pa mo misiona ngā ue ku ke tūtu uni mai ke te au ai au whalere a kia isleri. Lave ai koe pia mo au he ahoni. Malo Peni. Amen. Malo pita Sunia. Malo pita Tokanga'i ke le tā. Ke tai mlahe utau whaateu e Lesoni. Tau sio ke kakai mi tua. I can tell you, o whaita hapu ki na lahi au he pokotua te mehen. O whanongo ki hau mo vahe. Malo pita teu. Ta hoko atu si te. Time to simplify. Alu me lave ke lave ani. Ia. Sunia, ka haha naki he kai ngā e whaunga totonu ke tau mo uiai he kuonga whakaosi. Tau te whito ke he kuonga whakarilifu o tau mo uiai. Malopito Peni. Pea ko whamaloat ki he ere tā, wahe maari. O kau fuke potu tohia koe nai, whamatala ere tā, potu tohi ko mana koe. Tau mai ni ka taimi o tau whaianga hala, tau tae i ka taimi o tau whaianga hala. Pea koe ospe tau whaianga hala, tau hangi e whako te vita. A te whiri, koe hae me o ke whiri ki ai. Koe tau e tō lupu, koe mahina tō lupu, koe ahe tō lupa, koe tari a tui. E mai koe tui kāga lahi moni. Kei tō pe mua he mese Sihova. Ko mamari pere tāpa, ko whamaloat. Ma whanau pito i hoko, wahe, malo pito. Hoka ke whiwi. Koe aha ako naki ki he kāinga, e whaunga totonu ke tau mo uiai, he kuonga whakaosi. O wea e vahe tohia mai ka vahe o no pa mo vesi walu. Ke blaki kamata pe mea ki mua wau ke vesi koe ni. Au tuku mahe Lesoni. Vahe o no pa mo vesi walu tō ai whiwi. And what does the good Lord require of us? Ka koe hae whakaamua Sihova ki a tau tōru. Pea tōru mā tea pe. Koe hae ulaki ke whai ai au totonu. Koe hae hono wa ke ofa he mesi. Koe hae hono tōru ke a eva i he anga vai pia mo Sihova. Tolu ia. Hoko atu. Tō mai lewa he Lesoni ia tohi haua pitawa he tolu ves tolu me tahaua. Tolu ki he tahaua. Kiki ulau ka kato atu. Ia waha ves tolu ki he vesi hono nima o manukia ai kakai ko tohi ki a pita. O manukia ai kakai ko ia unga o nau tari ki he talaufa. Ko hea talaufa ai toi fok mai a eiko si sukalaisi. Tō mai manukia e toi fok mai ko hea eiki. E patari lewa e pita, he vesi hono ni mā. Ko nau tōru na nau whai manuki i he aho kohe, na anau mate i e ngāhi vai, peko lo maki i anoa. Pa i he vesi fitu, ka ko koe ngāhi langi mo e whanua o kutu u ko e ni, o ak mai ki e aho ni, koe whakatu a kia e ne wholo wholapea koia e whakatolonga ki he a whi. Ue a whi uka.
tole va mea e vesi va lupa mo e vesi hono viva. Ka ko eni e ka inga ke oa te mo tae ilo ke me ani e ta. Koe uhi koe aho e taha o tatau ke e ki mo tau e afe. Laki mea pe uhanga e apostolo ko pita o whakatontonu ai anga e tau mo ui oa te ke lau ho o taimi a taimi a Sihova o tatau mo taimi a au. Ulakia. O ku kehepe taimi ki a Sihova pe o ku kehepe taimi ki a koe pa mua. Te uto whakarea peheni. O i kai tuu a Sihova ya i loto he taimi. Hono whakarea taha o ku peke hanga he taimi o pule i a Sihova. Ko taimi pe o fe taofia e Sihova taimi o ku taofia e Sihova taimi. Taimi pe o fie whakafokia e Sihova taimi o ku whakafoki e Sihova taimi. Tohi talanoa he sekaiana e whakafoki e Sihova taimi. Taofina e taofi e tau asosiwa. God is a God outside of time. O ki tua o tua taimi. Pa o whakatatau e taimi tangata te mo taimi e Sihova. Ko mea pe o tau mahi noi, God is on time. Kwa ke tō mui o kwa ke vave o taimi pe Sihova. Pe tō lewa e uhinga whika ua e apostolo ke tuku ai manu ki pēma lewa apostolo vesiva. O i kai whakatua tuai e he eiki ki he ene tala ofa. O hange koe lau ai nihi koe tua tuai. Ka oku kāta ki fuoloa ki a te tautou. O i kai whinangalo ke auha hato o taha. Ka koe uhi ke hoko o whakatomala. Koe uhinga iau ke i tuku taimia eiki. Koe uhi pe ke tau apu. Ke mō miniti ke tau whakatomala. Time to simplify. Ka Paula te whakaukau, ka pau whakaauha a mea kotoa pe. Pea tuku mai eiki ai taimi ki a tautou. Koe uhinga ne tuku mai ai taimi ke whakahao hoa ai mo ui. O koe koe uhinga e tuku mai taimi ke tautou e tānaki ke lahiani. Pahumon pe lau aku e la vea. O koe ke unga ke te tānaki mai e, pa te whai e, pia moe, pia me poko ke uhinga nia ke o te tau ngā ue, o e mauhala. O koe ke uhinga nia ke tau whakapiko piko, tai whai hamea, i kai. O tau ngā ue, pa tau whai totonu, pa tau whai oski a verenga, e ngai whatongia ko ui ki tau tōu ki ai. Ka o i kai koe fōkasi o e whai whatongia ko ki tau tōu, ko e Lesoni au ke ko osi. O i kai koe fōkasi. Fōkasi o e whai whatongia ko Sihova. Ka ko whewhere wa tau mo ui he ahoni. Whakamaa atu ngahi mea utotongi ke whakamaa atu. Pe apostolo ko Paula te he peluwa he tahawa, vesi ulaki ua mo tolu, o tau kau i he lova, whakakukasi. It's a serious race. Pa i he lova ko ia, tukuange ngahi mea o kune whakamamafa. Ai lova, ai fie maarie, ai lele atangatau. Ngata vesi ia na mai ke walau he vesi tahawa, tupe mua ke ulata vesi tahatolu, tamo vesi tahawha ke whakaosi aki. Ka o tau amanaki ki ngahi langi fo ou mo e whanau, mo e whanua fo ou aia o nofo ai ai maa oni oni o whakatatau ki ene talofa. Ko ia e ka inga. Ko e mea iho mo amanaki ki ngahi mea pehe, mo hanga whai pe koe uhi ke ilo e ia aki mo tolu o mo melino tae haila mo tae halaia. In other words, o koe aho ni ke tau tue tānaki mai. Koe aho ke tau tuange e ngahi kawenga o ne whamamafa ai whanonga, a ngahi yangahala o tau whihi angofua ai. A tau ataina mo ui, he mui he eiko sisu kalaisi. Malo. Amen. Malo peto Sunia. Tangtai ke le tā. Ka pana tau ilo yo foki mai a eiki he tau e hongo fulu ka hoko mai. Ka hanai hanga i ririu e whakako e mau. Malo, toke tā. Ke taimpe ke lau mai wheu i ko manatu ki a te vita he Lesoni ko ni ko he ahakon ko osi. E taimi nei o atua e whai me alahi e tolu nei ange o tua ke whili ki ai. Wawe taha bea te vita ki whai ahe tolu. Tuke mai nai tolu, mui mai nai ono. O ki loloa bea mamafange tau te e ko ia. Whenga bea te vita e ki ai pe whai ahe tolu o mama. Sai, ka pau te u o miha whakaukau o whekau aki bea mo e whehui koe ni. Koe ha liriu, pe ko hangahi liriu te u whakahoko i heki mo, te u ai ben kia te au. Te u whakahoko kia te au mo e ku mo ui whafo i tui. O tatari ke aho kone teu ke haere mai ai.
Ko ki tautau koe kai ngā tui siasi a fitu tatari ke haere a ngā ua mai. Pe au tau mo ui i ha taimi, pe moha mama, whakatautau au atu ke mo ui tangata. E anga koe e tau talanoa. Ka kune toi hanga whakaroto lahi ki tautolu. Ke tautau toko naki ange ke lahi ange. Kia te ki tautolu whafoi tui mo tau Ngaahi family. He kutau ilo i oku wawe ai taimi ke toi foki mai ai otua. Kau koe ke tau ilo ki tautolu. Ko hae taimi e hauai, ya mo e feitu la a e hauai. Kau ne omi e whakaukau koni, ko wheto o mai tohi koia a aua Timote. Wahe toru pa vestahano mo e tafitu. Teu, lau pe vestahano. Oku fuaki mai ai tohi tapu ko to ape, i he whakamanawa ai otua. Oku aungaia ki he ako naki, waloki, whakatonu tonu, mo e whakapoto ki he maonioni. Sai ko e ku teu ko e whai ka pau ko ilo, ko e tau e hongo fulu ka hoko mai. E hawai a hoku eiki, ke toe wakai mai, ai tu unga o kou iai. A ene pere, na ne omi ke mamani koni. A ene foha, a ene ofe fine. Mo ki tau tolu ko toka pe e ku tau kau whatahi e mamani koni. Kone toko mai ki tau ke ngou e koni. Koe pala taisi eni o mo ui ke tau nofo ai. Pea alu, pea kune whakaukau ke toe foki mai ha taimi. Ke ne mau ai a lelei o kune whakaukau ki ai. Pea koe ngāwe ni o kou fie mau. Koe mea ni o kou fie mau ai wholofolai e ku mo ui. Ke ne hanga o ngauhi au, whakatonu tonu au, whakaivia mo waloki i au, pea whakapoto i au. Koe ngā koe mā oni. Nā ne fuaki mai e kamata anga. Nā tau hau ai. Kai kālunga pea mo e hau ai anga hala. Koe ai o ku tau amo kaki ai he aho koe. Ka koe vesi tāwhitu ko wheloto ke lau e vesi koni. Koe uhi ke haua ai tangata o e otua. Pea ka kato no teu ke Ngaahi ngau e le rei koto ape. E ngo tau kete. E ta imna ulawa e vesi koni. Pea u whakahoa mai a ke he kumoi. Oko haua nai. Ke hoko ke tangata ai otua. He koe ngau e koe ni ku omi ke tau whakahoko. E platform ko ni pa mo e whatongia o hiri mai ke te ki tau tolu. O fie mau ia ke tau maunion. O fie mau ia ke whakatonton. O fie mau ia ke whakawaiwai ki tau tolu. Ke lau maari maunion i ke hoko mai. O nofo ia te ki tau tolu. Pe malawa rewa ke kakato ai ho tau tangata kakato. Ko ne complete ia a mission. O fie mau he otua ke tau whakakato. Koe ngāu ele rei, o kune omi ke te tau tau. Toi koe a wakaha wahe ua. Ai vesi fitu, taha ua mo e taha wha. Te ulawa tupe ke tau whanau kia. E vesi fitu, ne pehe mai, wakai o kou hau wawe. O ku monu ia, o ku whai ke ne Ngaahi lea, o e kikite o tohin. Koutui, o kune omi e whakaukau ke te tau tau. Wawe taimi. Ko ia ko toa pea ku monu ia ko ngā tui ke kikite pa mo ngai tānoa ko toa pea e wholofola o ku monu ia. He ku nei loia e aho e toi whoki mai aino eiki. Vesi tāua, pea wakai o kou hau wawe, pea o kuia te au ai totongi ke atu ki e kakai taki taha o whakatatau ke ne ngāue. Sai, koe ngāue ni ai kakai o ku whakatapui e nau mo ui, pea ko kakano kato ai wholofola ai otua. Foki mai ano eiki ke oange ki ai pare o ene ngāu le rei o ku whai. Vesi wha, o ku monu i na autoru whai ene ngāu wheka. Koe ohi
e ngo ngai matapa o koloko ya ko tapu ake ni ka te ko be mo a ho ki fa me a mai ope ko e fai to tonu ai ke ngau e mo fai e ni fekau ko ne fango fua mai aka we mo ui ke tau mau ya ta ko ne fa ata mai e matapa ko ya ke tau hu ke koloko ya o ke nanga fata ba mo e ki ko ya ka bo ke tu ke di Amen. Malo mo Longo tangata bah mafana mahino mo mapo. So be a ho weekend ke paki mai ai. Apole lulu priorities apole lulu ya. Sunia pamali mai ngia ofa ki o tua pa mo whakaukau o wikai ke tau lava o tauhi taimi ta tau pe o tua pe mo mamani. Tohe mā ke vai tahua pa mwese ono tongo fu pe ano lau. Ka ke ofa kia sihova ko o tua a ki holoto kotoa pe mo lau maarie kotoa mo atamai kotoa mo mālohi kotoa koe lahi eni i he whekau. Ono whakarea pe taha o e veisi ka ke ofa kia sihova ko o tua a ki hokotoa. Vesi wafa tohi a mātiu wahe ono ki tautua i he whamatara he hoani. O i kai whaatauhi e hatangata ai eiki e toho ua. E tene whehia ki e toho taha ka e ofa ki e toho taha. Pa tene kau mo e toho taha ka si ake e toho taha. E i kai te mo whaatauhi ai o tua mo e koloa. It's one or the other. O mauinga ka te awa ai tuu ai vesi koe ni. Pakawai te lewa te uwhehui. Koe hae uhinga o kutau. Ko tohi ko a mosi o hanga a mosi o whamatala e whakaukau ko ni te maria. O pehe a mosi o ko tau tolu tau hange hala i keke tapong mo ki moto. O ku paku e turi ki taha kai ota e turi ki taha. O pehe mai a mosi o tau hange hala i keke paku e turi ki taha kai ota e turi ki taha. Ko veu i lewa ko ha uinga ko ke paku wati kakato po ha uinga ko ke ota kakato ai. Uinga. Ko uinga le va en. Ko hono uinga he e tau ofe mo tau natula ki he taha. Tau natula mo ofe ki he anghala. Ka o tau whaka amua ai pare o e whai totonu. Ko lai. Ko uinga ia ko koe o tau paku whakawhahitaha ai. Ka tau ota whakawhahitaha. Ke o whakatoanga e tuen. Ka inga. O ku ke lava pe o whiri. Koe ha ho whiri. O hanga o tua o atu ka koe ai tau ataina ke whiri. Koe ha ho mea o whai. Ka koe o ikai ke hanga he o tua o atu ka koe ke toe tu unii ai ola ho whiri. Ko koe o ki whai whiri. Koe ola ho whiri o atu e milangi. Tāne i nei ke nofo i he sio he wholofola. Tohe te utalo no me rea mo sese ke whanawa i seri. O kou whokotu ia te koe ai mo ui mo e mate. Whiri. Whiri. Koe anu uhinga. O wake a mea koe mo ui mate. Koe mo ui pe koe mate. Paka puhape mea o ke whiri ki ai, o koe pe mo noola. So si ua wahe wawha pa me vesi sono tāni ma. Ka ko eni. Na o ngari kovi ka te koe. Ka koe ahoni. Teu whiri au. Teu whiri au mohoku whare. Teu tauhi ki a siova. Tuk whai te liha koe mohoku whiri. Paunga o ka meri. Tu e palo fita ko ilai sia. Koe whiri pe. Koe hae fua loa ho o loto ua. How long will you decide between two opinions? Hae fua loa. Pau ke o ke paku. Ka pau ke ota. O e mā whana. Koe rea ia ke siasi o e ahoni. I e tohi ala e tia. O i kai ke tau tu ni a e ola o e tau whiri. O tau maa te whainga maari e ke tau whiri. Whakamua aia o mua. He kai ke tau lava mau a pare whakataha. It's either one or the other. Koe fungani o e ofa alangi. He wikai ke hanga e langi o tu ni ho o whiri. Ka ata langi ho o whiri ke whiri.
kane tu ni ia ai ola ho fili malo. Amen. Sunia malo pito. Oka kita tai kele ta. Patalo mengi ki hakon na ke apostolo felave ipe mo fonga. Eleva iai e tau koloa. Malo Peni. Te hoko atu pe te tāna ki atu ko wiloina e si lave I mai he palofesa e konga koe ni. Oto e hokea e ki wahe te whai ko hale Lesoni ke tau wako pia mi ai. Koe ngā koe whanonga anga koe ni tau whanonga ai. Pia mo e Ngaahi whatongia ko hiri mai ka te ki tau toru I he Ngaahi potsiase u tau whakaunga tāmake. Oto I koe whakatara noa e hoa koe ni koe hae ako naki o omi he apostolo. O whela vei pia mo e whaunga ke tau hanga o le vai lei. E tau ngahi koloa o whaki mai e otua. Mana ko ki tau tō koe kakai tauhi pe ki tau tō. Koe ki tau ona ha mea. Kau tau tauhi ai koloa na e whaki mai e toko taha na ne whatupu e mamani koni. E wanga whewhe tau tauhi ai koloa ko ia. Kau kune amanaki mai ki a Taimi e to e whoki mai ai. Koe koloa ko ia e aonga ia. Kia te ki tau tō. Pe e to e whiwhia ai. Pea kohono whina ngalo ki e ne kakai. Ka koe whakaukau tō mai e toi koe a aua pita ba koe wahe tō ruwe si hon fuke tafa. Ka koe whi whakamamafa pe e vesi hon fu mātaha. Pea moe vesi taha wha. Ai au pe no whakarea. Vesi taha taha. Ko ia I ene au ke auha ai Ngaahi me ani kotoa pe. Ko e ha aeanga o ku tau mo ki mautolu I he ulunganga ma oni mo e anga whaka otua. Sa e o kune anga whaka ho ata mai heni, o ku tau osi ilo I kotoa pe e au hae mamani koni. He kiki te a mea toi. Ko taimi e hoko mai ai a e afi e whaka auha aki ai mamani koni e aho e toi foki mai ai. Kiki te a mea toi. Ka ho mea u whamamafa ki ai a e ku Tokanga'i. Konga ki mui e vesi une tala mai. Ko e haa e anga. O tau mo ki mautolu. I he ulunganga ma oni mo e anga whao. Sai o ku turi mui mai e foi ulunganga koni. Ko e ulunganga ni o hai. Ka paulewa te tau whehu ko e ulunganga ni o hai. Ko e ulunganga ni o tua. Ko e fie mau ni ai o tua ki he ne whanau. Ke nau mau e foi ulunganga koni. Pe unga ko ni ona ulawe kai I au Timote. O koe kano kato ia e Taimi ku tau mawai ai folfolai te ki tau tolu. Ka kato ia ki tau tolu ai ulunganga ko ia. Ko finangala mai ai o tua ke nofo ia te ki tau tolu. Ka e vesi taha whao ne tala mai. Mou hanga whai koe uhi ke ilo ai aki mou tolu o ku mou melino tai ha ila mo tai halai. O tu nai slave ke ai palofista. Ka te uto e ki whakalai si ia tupe ko inga ke kakato e foi popo aki. Une tala mai ka te ki tau tolu. Ko ngai mea ko toa pe ku tau whai. O e tuku. Keep doing it. Ai ngai lerei ku hanga o tua whao aki ia te ki tau tolu. Tau whai mau pe ia. Ka pau koe malanga koe. Malanga ke lahi. Ka pau koe toko taha ako Lesoni koe. Ako ke lahi. Ka pau koe toko taha nofo koe ke wholofora. Ka no kato ai. Ai mo ui whao tua. Mo lau maare mao noni. E ne nofo ia ki tau tolu. Tau hanga whai e mea ko ia. He I loo ia ki tau tolu. Koe kakai o tau merino. Koe kakai o koe ke aha ila ia te ki tau tolu. Kau whakatapu e tau mo ui. Ki hene ngawe. Kau tui e hoko ki whakaukau ko ia. Ke tokoni atu. Ke aho. Koe ni. Maloben. Maloben tonga tata. O pange mawai be mo Lesoni ko mawai mo sa pate.
Ko ne tai to pela sa pa te ku so ngo e pe kita mafasia wiki hoko mai. Ko tawa ben ki afa o si Lesoni. Pa pu wongo. E mawa e pa mo po po aki. Ka hokas ka te ko Sunia. Ta no me ange ki ho mahino a Faingata'a o a fa o si. Ta mo Lesoni o ta wako pe me ai. When no one can buy or sell, but ulu ya Lesoni a hako. Ko e Faingata'a ko e afa o si mahino. Taimi o te laura to tania lava he tolu e taimi na Tokanga'i ai kau ngā tangata e tolu a tania la ta mo hua puno. Pe kai ke na hua puno pe ta kai ke mo hua puno li mo to ke 40 se afi. Taniela to hiko a Taniela vahe ono. Mo hua puno pe kai ke hua Taniela puno. Ye tui kai a faito ton pe ia ki hene ki siho pe alia ke ana whanga ione. Pe ngai tala noa ko niu hanga ngai tala noa ko niu o tala mai ki a koe pa moa e ia e hanga e sihova. E hanga he te evoro Whatanga'i ai kakaya eiki. Pa i hono Whatanga'i tau tolu, the biggest issue is worship. Pa koe kuonga ka kuonga ku lelei ka kuonga whakalifia. Tatania lava ta hawa pa mo vese hono ulaki o pe hono lau. Pe hoko ha kuonga o mamahi aia na ikai au pito hano tatau. Tal mo iai hapule anga o hau ki hapule anga ko ia. It's coming. Tau kena neongo wai historia o tau lava sio ki mui ki ai. O tau lava sio ki ai ke mau mea whakafuofua. Ka ko e tau ngai whakafuofua ko toa pe e tōno no ia. Ke aho o hanga mai mei mua. Ta ke o tō whamamafa e Lesoni vai tātou luwe stata hamu ke tā whitue toia whakaha. Pa tupe mo ke ulau atu ai vesi pe ane umamata ki he manwheka e ta. O alhake i he whanua pe na ia te ia ai nifo nifo i uru e ua na hange ia ko e lami pe na ane lea o hange hafu ngata. Pe hoko i whakamata la o lifke vesta hano pe na ane pure i kotoa pe ai i iki mo e lalahi. Ai mau mea mo e masiva taua taina mo e pōpula ke nau mau a whakailonga i honau ni mato o mata upea i honau fo i lae. Pea ke oua na a whakatau mai pe whakatau atu e hata ka ko ia ko iai a whakailonga. Pea no whakaukau. Ka pau ko te voloa tapon be pa mo e Te volo. Ka pau ko te voloa ka ko hanga o Whatanga'i mo hala ta hinga whakatanga ko ini ke uta ofi homo whakawhit homo whakatau aki. Whakau peki ai. O me ta tere tatau e nia pa mo e tala noa ko tohi ko a matiu wa tatolu. Pea tō ai pa tu e te ngā pea tō pea nau mohe pea hau e whili. Pa koe hau koe whili ia, ka pau ke tō hao ngowe wite, pea ka pau ko whiko ko au koe whili koe, koe ke pea ata tō sāwha atu, tō te atu, ko wanga tōna pea tutu ho ngowe wite. Ko hana tō te a pea e whili. Me ta tere tatau ia pa moeni. Why? Fere mea ke whai, tāmate i whakaauka, whakakinai, ave whanau, ave hoa. There are many things. O lawa he te volo whai. Ka ke whatonga mea o taofi, koe taofi ai whakatau, buying and selling. Ngari ongo maa nai. Kako en. Ngari pe, koe sio mai koe a te volo ki a tau tolu kau awhitu. Kako hau binge tau funga waka. Tu atu e, ngai funga waka ke hau ka tau kai ke nau kona nau to. Kona. O fa peo ke nau kona. O koe ke nau iftapaka. Peo ke nau iftapaka. Mahalo peo nau hao he fe au aki. Ke nau fe au aki. Mahalo pe. Mahalo peo ke nau ke ingo he mea kai. Mea ke ilo folofola. Dako folofola, fau. Koe hafa inga whaunga te urawai o whakatau helei ai kakai ko ini. Wako te volo, koe whiha i kakai inu me tāmate, pea mo vete ai folofola e me gospeli. Pere mai te volo. Mahalo koe whaunga inu.
te whakawhihia ai e nau mo ui I he koloa o e mamani ko eni. Pea o whakawhi atungi ai, ai whakatau atu mo whakatau mai. Unga tau to'o maa pe e tau to'o, a e tau ofa ki he koloa. Mai. Kole taimi ko nofa whakaukau ki he ni o tangaki. O mahino ki a te ako nofa whakaukau I he weekend. Ko aina au he weekend ko hao, ta e te whakatau ha mea. Have I bought nothing? At least on one day. O a onye ke sa pate. Ko to bela ia wai mau taimi kai pisa mo family. Alo ku mai pisa fana. Every day. But e tau nofo ko fu fonua muri peheni. Developed country. Ko mau tau tolu I tanaki koloa. Fatau mai. Atokanga me pea Lesoni. O te tau tua tamata tau ke whaka mui. Ka pauna ke whakatonga I vesi na ulao te atoha tani rana u kāka. Na ke ulao au e konga ulake vesi. Wahe taha wapa mwe vesi ulaki pehe mai e konga ulake vesi. Pea ihe kuonga ko ia, kuonga fe, kuonga whaka osi e tu uhake a mai kare. Tapu au pito ya setani o te wei ko ia aha ko ia. Aho ia ko ia e tu uhake a mai kare. Ko mau pe eni. Ko tu uhake a mai kare o I fe ho fili. O ke ia mai kare pe o ke I mamani. Pau ke ia mai kare I he aha ko ia, nonga pe mo fie maari. Amen. E toko naki a sihova I aha ko ia. Pea ka pau lewa ke ihe mamani. Ta te ke ofa I he koloa, ta koe mawai ia pa mwe eiko si sukalaisi. Tua te Lesoni ke toki whakamau opo mai, ke Longlongo'eiki, malo. Malo bito e Sunia. Amen. Pepe ko tanak wha osia ki aho ni. Monuat ke te koe pa mwe family. Monuat ke ngau pai. Tau whelo tua ki ke aho. Kore ke tangata ki reta. Ke o mai ange ai kari ki whihui ko ni. Ka ke whamau popo mai pe tau Lesoni. Wanga whewhe rewa ai tau Tokanga'i. Ai tau mo ui whafoi tui. Ke oua te tau whihia. Ke pōpula ke paanga. O Ngaahi koloa mama. Malo e Tokanga'i ai whihui. Pea moe whamalo atu ke palo whisapa moe Ngaahi. Whakaukau mau inga na ke omi. O tui e hoko ia ko yako ke te ki tau tolu I he platform ko ni. Mo nau tolu ko tau pe ku mea mai he ope. I Ngaahi whakaukau pea moe talanoa I o wholofola. Neongo ko e hae mea tau talanoa ki ai. O tui ko e whinangalo e o tua. Ke tau ave ai mea o ku lelei. Pea ko hono whinangalo. Ke inasi ai mo ki nau tolu. O nau fie kau mai. He inasi o e lelei o ene wholofola. O whamalo e whainga maari ko mo mi pa ko. Fia atu pea e. Whamalo ke te ki moua. Ko inga ko e fie tuku mai o mo whalala pa mo tokanga. Ke ki motua vai koen. Ka haa ngai whakaukau. E omi ke ni hanga tataki ki tau toru I he platform ko ni pa mo yako a ene wholofola. Tui ko e whehu I ia ku mahino. A mea te tau tokanga ia e tau mo ui. Whafoi tui. Ke wana tau whihia pe pōpula ki e paanga. Au tui o mea Ngaahi. Vesi beai ke ni hanga whatonton. Pea mo whakamahino mai ke te ki tau tō. Ka ko mea ko whie kamata ke e whakatala noa. Nei hanga e o tua ia whakamatala I mahino ki a Moses. Ko i uhinga ko hanga e o ai. Ai fo I tu ugai ai fo I mea koin koe vahe ngofu. Pe koe mea ofa. Pe koe whei lau. Ko hinga ke whakamahino. Ke teki nau tolu ko tau pe ku nau whai e fo I ngā ue pe koe fo I mea koe ni. O ku nau mana wahe kia siova. O nge koe o takanoa rea toi koe te talono me. Ai vahe tā whaa pa koe vesi ua mo I ua tolu. Ai au pe no whakarea. Ke tuku hau mo oni aki ono tupu ko toa pe ho tenga aia. O ku tupu I ho ngowe I he tau tuku whaholo.
Sai o fie mauia. Ke tau omi. Ai ngai ulua ki fua ko toa pe. O e tau ngowe. Ke whakafokia ke toko taha ku o ona. Ho ato e vesi. Pea ke kai ai i he ao o siova. Ko o tua e potu aia e whiri eia ke tuku ki ai hono huafa. Hono vai hongo furu, o uite, o waine, ho lolo, o ngai ula ki whanau o whanga manu la lahi. Moi whanau, moi whanga manu iki. Koe kongai no uwhi mau ki whama mawha pia miai. Koe uhi ke ilo ke manawahe mau ai pē ki a Sihova ko otua. Ka pau te ke whātua ngai e tā noa ai aro e vē siku ne talamai. Ke ilo ke manawahe ki a Sihova mau ai pē. E ongo tau kete. O kune talamai e mea koe nika te ki tau tolu. O kai ko manawahe pē a uia, koe sio mai a hai. O kai ko manawahe pē a uia, ko whai pē ko hinga whakangari pē. Ka ko ho manawahe, mau ai pē ko hinga uke i loi, ko e provider, ko Sihova ia. Ko koe kipa. Ke whakafoki ki he tauhi ko Sihova. Ko ia nane whoaki, pe ko ia pete ne toi ave. Ko e tau ngā we ke tauhi, pe a whakafoki ki he otua oku a ana e mea hono kotoa. Ta toki whai e pe e tau ngāi whiri pa mui ngāhi mea u tau loto ki e mamani koni. Ka koe whina ngalo e otua, ke tau manawahe mau ai pe ki he otua o taingata. Sāme, toi koa sāme tahiwa. Sāme tau tahapa koe vesi tahiwa. Upehe mai no whārea. Oku whewhe hono lahi, oho oanga lerei. Aia ko ke hiri whaki mai mā mau tolu oku manawahe ki a te koe. Aia ko ke ngauhi mā mau tolu oku whalala ki a te koe i he ao o ngahi whoha o e tangata. Sai, foi mea lalai e ua ko whemau ke toko mai heni. Koe manawahe, pia moe whalala. Oku na keke he peki na uaya. Sai, koe ngāue koe e manawahe, e malawa ai keu whalala. Koe ku manawahe, o inga koe otua. Koe ia ko hoku whakamo ui, ko hoku whakatupu uia. Pa koe ku manawahe koe ki ai, koe huinga ia ko whalalai, pe au whoaki ai e ku mea ofa, mo e ku wahe ngo furu, mo e ku ngai koloa ko toa pe, whakafou mai, i e tatake e lau maari. Ia ngotau kete? O koe ki te aha mea te utoe tokanga ki ai. Ka koe mea peo ko tokanga ki ai heni. Koe foi palo mesi eni ai o tuana e talangi, pea mei mua pe ki a Moses. Koe foi experience pe koe, foi whakaukau ko hanga whakotua e vai hongo furu. Ke mou manawahe mai ai ke te au. Koe ko inga i ke tau manawahe pa, koe tau iri fia. Koe inga ke tau whai whakai ma mata pe, ai foi ngā aue, pea moe whatongia koe ni. Ka koe tau i loi, o ku awhio mai ai o tua. O ange pe koe whakata anoa i e kamata. Te ke almo e tola i wanoa, ke whai aki ho whakatau. Ka ke mana tu, ke whakafotu mai hono toenga. I anga ia e tau whakaukau. Koe o tuau ne whaki ofa mai ka te ki tau tolu. Pea ko ki tau tolu rewa, koe ha e tau ongo. Ai mea ku tau ongo i ke whakafoki. Ai ofa na hanga e o tua whakafonu ki tau tolu. O tui koe whakaukau mau inga une omi e hoa koe ni. Ke ne hanga o tataki ki tau tolu. Koe ngai mea ko toa pea u tau mau e mamani koe ni. Koe wa inga tata pea. Ka ko Sihova. Ko ia e tauhi. O ange koe ne talanoa talamai ka te ki tau tolu e sāme ua tolu vesi uraki. Ko hoku tauhi a Sihova. He kai te umasiwa. Pako tui u tau inasi ko toa he ngai whakaukau ta mo ngai talanoa o e mamani koe ni. Ko Sihova ko tau tauhi. He kai ki tau masiwa tau toha mea. Ko taimi ku tau whaito tonu ke whakafoki a ene mea a Sihova. U tau iloi. Ai tāpua ki ku tau inasi ai. Pako whakaukau ia e hoa koe ni. A tu ke omi pēha ki whakamau po opo no. E neanga hai ki tau tolu. Ko inga koe whakaukau mahu inga tau talanoa ki.
Whito mai pea tā noa ko ia I tohi ko ia. A same ni mataha. O vesi hongo furu ko whi mau ke to mai. E ki whakaukau koe ni. Same ni mataha po vesi hongo furu pēno whaarea. E o tua ke whakatupu ia te au ai loto maa. Mo ke whakafo o ia te au ai lau maari e tuma. E ngō tau kete. Ka pau ku tau whi mau ha mea. Kore ki a Sihova ke ni hanga omia e loto ko ia. E utara no mai a mati ua ni ma. Ngai monu ia pa koe, monu ia whika ono vesi valu. Monu ia e loto maa, he te nau mamata ke o tua. O kutau monu ia, o kutau wau ki a platform mua, siasi o kutau kau ki ai. O kutau ilo ia e taimi e toi foki mai ai. O kutau ilo ia e ngai tāpua ki ai mo ui ko ni, o kutau inasi ai. Ka ko tau whatongia ke tau whaito ton hono whakafoki. Ko hange koe whakore kore I e konga whamui e vesi, mo ke whakafo ia te au ha lau maari e tū mau. Koe foi lau maari e uwhie mau e o tua, ke ua te tau loto veive uai. Ke ua te tau hange ko te vita ke whaipe hono loto. Kai tuku ke whai e whinangalo e o tua. Ka pau na tau nofo I he lolo tongani, mo haki anga halasi isi o tau mo uai. O whie mau ia ke tau whakafo o. Ka tau hui e matapā ke kolo ko hewani o nofo ai e whiwhia. E toi koe a matiu wae o nopa vesi tolu tolu. Ka mou fofua kumi ai pure anga o tua, mo ene maa oni oni, pea whakalahi aki ai Ngaahi mea, me ani kotoa pe ki ate ki motoru. Kotu e ongo tau kete hoa koe ni. Ko whie whakamau popa ke konga koe ni, ai tohi koe ni. Ko taimo ku tau fuafua kumi ai ke o tua, la mo ene maa oni oni. Le rei e mea hano kotoa. Ko taimo ku tau fuafua ui ai ke o tua, he taimi kotoa pe, le rei e mea hano kotoa pe. Lava le rei ho tau whatongia ki ho tau whamiri. Lava le rei ho tau whatongia ki he siasi, o ku tau kau ki ai. Ka koe mea te pū, ho tau lau maari ko teu teui, ke whakafo ou, ke whetau laki mo tau eki ko sisu kalasi. Tānoa ke toi koa kolose. Tau hanga ke ngai mea koi olunga. Tukua mamani koe veveia. Hanga ki olunga ki a Sihova, ko ia tene whakatontonu I ki tau tolu. Tako ilo ipe, koe mawha tuki a ngawe. Ko taimu tau whe awa ipa moe Faingata'a. Ai whenga te volo ke ne hanga whakamawa hei ki tau tolu. Pea me he whe awa ipa moe otua. Hange koe nai taranoa ke ai palo whesaya. Ia mai ka wahe ono. Ie konga whakamui foi. Konga koe ki mui o ko manako ki ai. A ewa Moimoi I anga vai vai. Ko taimu ku te ae vai pa Moimoi I anga vai vai. Kakato rewa e ngai whatongi au te fua. Kakato rewa e ngai mea o ku tokanga me ki ai ai tauhi. He taimi e toi foki mai ai. Kene mau ai tāpua ki ko ia. Ke whakakoloa ki tauto. O tui pe, ainga whanongo ku mea mai he ope. Maa ngo tau kete hoa koe. Koe whakaloto lahi ai hoa koe. Tu ke hoko e tau mo ui. Ke tau fofua kumi ki a Sihova. Pea whalala ki ai. Kene maa oni oni. Kene hanga tāpu e kina ki tau tō. He whanong anga tau whanong ai. Malo. Malo pito e pereta, ai whamapopo, mahino, mo whamawhana, Lesoni o wikini. Ki mua peke ke whai maha tau lotu tuku. Te tala monu ke te koe, pa mo whatongia ku whakahoko. Ke kawe I ki e te koe. Taha kotoa peo ke lakanga I taki. Koe ka lakanga ku whai ngofua. Tau ilo kotoa pe ki ai. Ke kawe I ki e koe, pa mo whatongia ku whakahoko. Ke mana tua et maua la ma taha whamiri I ho hoa lotu. Ke tau whe lotu aki. E taimi ano kotoa. Ke tau lotu. Kora ke tantai ke re tā. E whahatau. E o toa mafi. I ka te mau fo I he ui mo tangi ke awhiona. E tai mlahe mau mo ui o mau hanga ki he. Tō matao bea mo tō hema. Kau ke tū bea mei taumua o ke whakaongo mai.
koe hala to tonu e ni ke mau fōwai. O ongo e mau moi e mau ako e wholofola o e a koen. A Ngaahi whai no hino lave lave ai a ki mau tonu. Ne ongo koe Ngaahi ta au o Taimi. Ka mau whawhetai o tua koe whainga maari e ko ke whakoloa ki mau tonu. Ai poto bea mei whalang. A iwi bea moe malohi kai lawa ke mau wahe wahe. Bea talanoa ai i he mamani bea moe ope o ku hanga mai. Ke nau inasi i he lelei ko ke hanga o tokonaki mai. Kia teki mau tō i he mamani koe ni. Tamai anga lerei ku mau hanga atu i houa koe ni. Ko ki mau tō rue koe kau tamai o eki koe efu pe. Aneo koe hae ngai tu unga ku mau kau ki ai e siasi. Pa moe family, pa moe whanua ku mau fōtu ai. Ka koe mau rotu ia moe wha amu he houa koe ni. Ke hifo mai ho lau mari e maa ni. Ke whaafari e teki mau tō hono kotoa. Hai aki mau tō e merino bea moe ofa. Tataki ki mau tō e Ngaahi. Ngā ue pa moe Ngaahi whatongia ko ui ki mau tō. Ke mau whakakato i o misiona ngā ue o tua. Tā boa ki mai ki a Peni umano family. Mua Ngaahi kua whatongia ko tō pe o ku whakahoko o tua. Uilo i koe ngā ue a te wolo he Taimi lahi ku nihanga whenga ke whamawa hei ki mau tō. Ka lawa ke hū mai ke mau nofo whata. Ka koe otua o ku mafi. Pea lahi ai ne ofa ke te ki mau tō. Tu ke mau ngā tua e o tua. Te kake atu ho tamai o eki. Ke whaloto lai e ne mo ui bea tāpo e kina iau mahano ki family. Ai ui ba moe ngā ue ko ui ki ai ne mo ui. Tu ke tuku pāka kato ia. He fuaki bea luwa atu e ne mo ui kia te koe. Kai hiri o ai ho o wha. He aho kotoa pe o e ne whaifatongia aku wha kato e ngoue ko ke omi ke ne Tokanga'i o tua. Tataki ho tamai o iki, Sunia, whanua lahi. Neo ngai wā mama o ai wā wholau o tua. Ka koe lotu ia pa moe whaamu ho koe ni. Hoko mai a tāpo ikina o tua whamalumalu mai ke ne mo ui mai whaami. Ngāhi fua whatongia koto peu whakato mai pa mei Amerika o tua. Ma lotu pe ia hoa koe ni o tua. Hifo mai ho lau maari e pa ke tāpo ikina ia mai whaami. Ngāhi ngā ue koto peu kune fuesia. Ke to loto i pe ai lau maari e maa nione a whana i ne mo ui mai whaami o tua. Hoko mai hoa koe ni o tua pe fuaki a te au. Toa Ngaahi fua whatongia kotoa pe, o le pe ho tataki mo o toko ni. Kai ke malawa mea he koe sino pe mo efu pe. O taimi ku kakato ai mau mo ui, e luwa kakato kia te koe o tua. Ho rewa koe whafo ou kia te ki mau tōu. E lawa rewa, ke tō ai mau mo ui, e lau maari e mao nioni. Hai whatang mau tō ho whae hoa koni pa mo e wholofola. Kai ngā whanongo toa pe, o mea mai he o pe, tāpo i kina ke te kina o tōre o tua. Koe maulotu e moe wha moe hoa koe ni. Wau e pehe te mau whia maari e. I a si sukalaisi ka o mau wha mo ui. Amen. Amen. Malo mo mea mai. Ka mo mea